Moi tu hoile by birth pra tu moi suku tu enia hoina tu aha nai. Ama pra jonom kuria time te tu suku dikhi na he jonom kurishe. Hoile bi moi la baba tu nisha pani kha manu thakishe. Enia hoina moi 2 moina enia thaka time te moi la ama baba tu jhagara hoina alag alag hoi jaise. Ama pra moi ke 2 moina te moi ke rakhi di kena, baba la te ekla rakhi di na 2 moina te ama tu moi ke charina tai jai jaise. Etu piche te baba pra hoile bi, ghor manu pra hoile bi moi ke care kurina sai dia nai. Aro enia hoa pra suku la bimar ulaishe. Etu time te bi treatment khan eku loi jai dia nai, aro check up khan eku loi jai dia nai. Enia thaka time te aro pneumonia ulaishe. Enia thaka time te treatment khan najai aro care nakuri dia nimite aste aste bimar tu dangor hoi jaise. Moi la grandmother pra tu bhabishe moi tu zinda bachibole bi hope nathaka hoi jaise. Hoile bi Isor morom pra moi la life tu Isor pra bachai na rakhi dishe. Hoile bi tate pra moi la suku tu nadikhia hoi jaise. Aro moi la gao te enia napungcha la ekta ahi jaise. Moi ke chutu time te pra grandmother pra he ama nishina sai na dangor kurishe. Moi la suku bia hoi ja logot moi la grandmother bi etu dunia chari na jai jaise. Etu time te moi la mon te ekta question ahishe. Isor, moi ke 2 moina te ama chari na jai jaise. Etu upor te apni pra aro moi la suku bi loi loishe. Aro moi ke ama nishina sai thaka bi apni pra he aro loi loishe. Moi tu kun la sahara, kun la support pra moi mon dangor kurina thakibo koina. Moi ke enia diwole thakishe koile ama la pet pra muri na kile jonom hole dia nai koina Isor ke enia complain kuri thakishe. Isor la morom najania time te. Bhat khai thaka time te tak bi nijor la thali nadikhi na, nijor la hat pra mushi na enia bhat khai thaka, nijor bhabna kurina, suku pani ulai na kandi na bhat khai thaka la samay bi thakishe.